إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Pertama-tama Al-Fakir berdiri di mimbar yang mulia ini semata-mata khusus ingin mengingatkan kepada diri pribadi Al-Fakir selaku khotib dan umumnya kepada para jamaah sekalian wasiat ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala agar hendaklah kita senantiasa meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan daripada apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan menjauhi daripada apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itulah daripada hakikat ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan duduknya kita di siang hari yang penuh dengan keberkahan ini, dengan kemuliaan ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala catat kita sebagai hamba-hamba Allah yang benar-benar beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan bekal iman dan takwa tersebut Allah tutup usia kita wafat dalam keadaan husnul khatimah, dan berkat daripada keimanan dan ketakwaan tersebut menjadi penyebab kelak nanti kita ditempatkan di tempat yang mulia di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah walhamdulillah walhamdulillah. Segala puja-puji syukur kehadirat Allah Jalla wa'ala yang telah memberikan kita begitu banyak daripada limpahan karunia, anugerah serta nikmat-nikmatnya yang Allah nyatakan di dalam Al-Quran, wa in ta'udu ni'matullahi la tuhsuha. Andaikan kita ingin menghitung berapa besar daripada jumlah bilangan daripada nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, niscaya kita tidak akan mampu untuk menghitung betapa besarnya nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat wal afiah, nikmat panjang umur, nikmat kita bisa beribadah, dan nikmat yang begitu banyak, terlalu amat besar ayuhal ikhwan, nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita selaku hamba-Nya. Maka patutlah bagi kita seorang hamba yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya dan juga hari akhir agar senantiasa pandai-pandai mensyukuri daripada nikmat-nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan cara sesuai dengan tuntunan ajaran Nabi kita yang mulia baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga nikmat yang telah Allah berikan kepada kita akan ditambah lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita menjadi hamba-hamba Allah yang pandai mensyukuri daripada nikmat-nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita ditambah lagi nikmatnya oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita menjadi orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Di antara nikmat yang kita dapati yang terlalu banyak dan kita tidak mampu untuk menghitung nikmat-nikmat yang Allah telah berikan kepada kita, ada nikmat daripada nikmat pribadi kita dan juga nikmat daripada bangsa dan negara kita ayuhal akhwat. Nikmat daripada pribadi kita, Allah berikan kita sehat wal afiyah, panjang umur. Begitu juga kita bisa melaksanakan daripada rangkaian-rangkaian ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bangsa ini pun mendapatkan daripada nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala di dalam pembukaan daripada Undang-Undang Dasar 1945 dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dibuka dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bahkan proklamator kita ayuhal ikhwan yang membacakan daripada proklamasi kemerdekaan bangsa Indonesia ini ayuhal ikhwan, beliau menyatakan bahwa umat Islam ini adalah garda terdepan. Umat Islam ini adalah kekuatan yang besar bagi bangsa Indonesia ayuhal ikhwan. Nikmat yang Allah berikan kepada kita ayuhal ikhwan, daripada bangsa kita, Allah berikan kita kemerdekaan daripada tangan-tangan penjajah ayuhal ikhwan. Hari ini kita lihat bagaimana saudara-saudara kita yang ada di Palestina
masih di dalam jajahan ayuhal ikhwan, di dalam tekanan, di dalam intimidasi, di dalam peperangan ayuhal ikhwan. Tetapi alhamdulillah besok di tanggal 17 Agustus 1445 yang lalu ayuhal ikhwan, kita diberikan kemerdekaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah memberikan kemerdekaan berkat daripada usaha, berkat daripada kegigihan para pejuang-pejuang Islam ayuhal ikhwan, dan kita tidak pungkiri ada pejuang-pejuang di luar daripada umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi mayoritas ayuhal ikhwan yang memerdekakan ini bangsa adalah umat Islam, umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang memerdekakan daripada bangsa ini dengan jihad mereka ayuhal ikhwan. Bahkan di Surabaya Bung Tomo dengan pekikan kalimat takbir Allahu Akbar berhasil mengusir daripada penjajah Belanda ayuhal ikhwan. Maka sejarah harus kita ketahui ayuhal ikhwan. Daripada umat Islam yang ada di negeri Indonesia ayuhal ikhwan, harus paham tentang sejarah kita punya negeri ayuhal ikhwan. Karena kalau kita tidak paham, generasi-generasi muda tidak mengetahui daripada sejarah kita punya bangsa, bagaimana ini bangsa diperjuangkan dengan darah dan nyawa para mujahid-mujahid, orang-orang yang syahid membela daripada agama, membela daripada tanah airnya ayuhal ikhwan, maka nanti akan ada orang-orang yang merubah daripada sejarah, yang mengambil daripada kesempatan untuk menguasai daripada kita punya negeri ayuhal ikhwan. Dan daripada ciri-ciri ataupun tanda-tanda orang-orang mungkin daripada komunis ataupun liberal mulai beraksi ayuhal ikhwan, mulai melaksanakan daripada misi-misinya ayuhal ikhwan. Kita melihat bagaimana kemarin pengibaran bendera ayuhal ikhwan, perempuan-perempuan kita kaum muslimah yang mengenakan daripada jilbab disuruh lepas ayuhal ikhwan, disuruh buka, menentang daripada syariat ayuhal ikhwan. Padahal ini negara merdeka berkat jasa daripada umat Islam, umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan alasan apapun ayuhal ikhwan, andai kata dengan Pancasila, Tuhan, sila pertama adalah ketuhanan yang Maha Esa ayuhal ikhwan, Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa ayuhal ikhwan, maka terapkan daripada ajaran yang telah Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita. Maka kita lihat ada oknum-oknum yang coba-coba ayuhal ikhwan merusak daripada persatuan bangsa Indonesia, merusak daripada persatuan NKRI ayuhal ikhwan. Maka umat Islam yang sekarang tidak mengangkat senjata di dalam perjuangan di tahun sebelum 1945 melawan daripada penjajah Belanda, maka umat Islam harus melawan ayuhal ikhwan segala bentuk pemikiran, segala bentuk pemahaman-pemahaman yang keluar daripada pemahaman yang telah dibawa oleh pendiri bangsa kita ayuhal ikhwan. Sila pertama ketuhanan yang Maha Esa ayuhal ikhwan. Sila pertama bahwa negara kita berdasarkan agama, berdasarkan daripada norma-norma yang baik ayuhal ikhwan. Maka jangan pernah menentang daripada kebaikan-kebaikan di dalam norma-norma kehidupan yang telah dibentuk oleh para pendiri bangsa kita ayuhal ikhwan. Pendiri bangsa kita terdiri daripada tokoh nasionalis ayuhal ikhwan. Pendiri bangsa kita terdiri dari para ulama-ulama yang mereka faham tentang Al-Quran, mereka faham tentang ajaran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miris ayuhal ikhwan, di hari kemerdekaan yang harusnya dinikmati oleh umat Islam, yang umat Islam seharusnya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, berbahagia di hari kemerdekaan, mereka merampas daripada kemerdekaan umat Islam ayuhal ikhwan. Segelintir oknum ayuhal ikhwan bisa menguasai ayuhal ikhwan, sedangkan di Indonesia mayoritas daripada umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita tutup mata ayuhal ikhwan. Hari ini mereka mungkin mengetes bisa atau tidak daripada misi mereka, berhasil atau tidak daripada rencana jahat mereka ayuhal ikhwan. Maka umat Islam harus ada daripada perjuangan-perjuangan untuk melawan daripada orang-orang yang tidak menginginkan daripada Islam ada di negeri ini ayuhal ikhwan, yang menginginkan dengan atas nama Pancasila dan lain sebagainya ayuhal ikhwan. Bohong ayuhal ikhwan. Dulu PKI DN Aidit ayuhal ikhwan menulis buku cinta kepada Pancasila ayuhal ikhwan. Sesungguhnya yang cinta kepada Pancasila adalah umat Islam, yang merdekakan daripada ini negeri adalah umat Islam. Maka ayo umat Islam yang ada sekarang ayuhal ikhwan, kita isi kita punya negeri, ayo kita isi daripada bangsa Indonesia ini dengan kegiatan-kegiatan yang positif, kegiatan-kegiatan yang baik, kegiatan-kegiatan yang membangun daripada bangsa dan negara kita ayuhal ikhwan. Jangan pernah kita diam.
ketika melihat daripada ada paham-paham yang diindikasi ayuhal ikhwan daripada paham-paham komunis, daripada paham-paham yang tidak menginginkan Islam, yang orang-orang komunis mengatakan daripada agama itu racun ayuhal ikhwan, sementara kita yang beriman kepada Allah, kita yang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agama adalah harga mati ayuhal ikhwan, agama adalah sesuatu yang kita tuju, agama adalah pedoman kehidupan kita, agama adalah keselamatan kita ayuhal ikhwan. Maka jangan pernah ada yang berani-berani di negeri kita tercinta ayuhal ikhwan untuk mengganggu daripada kebebasan umat Islam beragama ayuhal ikhwan. Jangan pernah ada yang berani ayuhal ikhwan daripada orang-orang ingin mengganggu daripada tata cara umat Islam beribadah ayuhal ikhwan. Jangan pernah ada yang melarang-larang daripada syariat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bumi Indonesia ini ayuhal ikhwan. Maka ayo kita ingatkan kepada mereka, Indonesia merdeka berkat jasa daripada umat Islam, walaupun daripada saudara-saudara kita di luar daripada umat Islam juga berjuang bersama kita. Indonesia terkenal dengan Bhinneka Tunggal Ika ayuhal ikhwan, walaupun berbeda dengan agamanya, dengan suku bangsanya ayuhal ikhwan, tetapi satu menjadi Indonesia ayuhal ikhwan. Tetapi di hari kemerdekaan ayuhal ikhwan, kita dijadikan daripada satu. Islam harus membuka daripada jilbabnya ayuhal ikhwan, muslimah harus membuka daripada jilbabnya yang mereka menutup daripada auratnya yang merupakan syariat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sesuatu penistaan yang luar biasa ayuhal ikhwan, dan malu kita sebagai umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita umat Islam, kita umat yang besar, kita adalah bangsa Indonesia ayuhal ikhwan. Tetapi ada oknum-oknum ayuhal ikhwan, dengan apapun cara mereka, dengan apapun alasan mereka, kita umat Islam tidak menerima daripada alasan mereka ayuhal ikhwan. Kemerdekaan besok ayuhal ikhwan, paskibraka yang mengibarkan daripada bendera suci merah putih ayuhal ikhwan dinodai dengan dicabut daripada kemerdekaan tersebut dengan pelarangan daripada pakai jilbab ayuhal ikhwan, disuruh lepas. Ayo kita berpikir ayuhal ikhwan, hari ini ayuhal ikhwan, ada beberapa oknum yang mungkin terindikasi daripada paham-paham komunis ayuhal ikhwan melepas daripada jilbab. Bukan tidak mungkin ayuhal ikhwan besok ada pelarangan sholat ayuhal ikhwan. Bukan tidak mungkin besok akan ada pencabutan daripada syariat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka umat Islam tidak boleh diam ayuhal ikhwan. Maka umat Islam jangan membangku tangan ayuhal ikhwan. Maka ayo teruskan daripada perjuangan daripada pejuang-pejuang yang telah merdekakan kita punya negeri ayuhal ikhwan, dengan melawan segala macam bentuk kezaliman, kelaliman ayuhal ikhwan, yang mereka berusaha mengobok-obok dan mengacak-acak kita punya negeri, memecah belah daripada umat Islam yang ada di Indonesia ayuhal ikhwan. Maka tugas kita umat Islam hari ini adalah menjaga kita punya negeri, menjaga daripada persatuan kita, menjaga daripada bangsa kita dari tangan-tangan penjajah-penjajah yang mungkin akan mengambil daripada kita punya negeri ayuhal ikhwan. Mudah-mudahan Allah berkahi kita punya negeri, Allah berkahi daripada kehidupan kita, Allah jaga para ulama kita, Allah berikan daripada hidayah kepada para pemimpin-pemimpin kita agar senantiasa tunduk patuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala, tunduk patuh terhadap hukum-hukum yang telah dibawa oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah jaga daripada umat Islam yang ada di Indonesia ayuhal ikhwan. Allah jadikan daripada persatuan di hati para umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di negeri kita tercinta. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala makmurkan kita punya negeri. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala bangkitkan kita punya negeri. Mudah-mudahan Allah jaga daripada kita punya negeri. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala jadikan daripada negeri kita negeri yang diridai oleh Allah subhanahu wa ta'ala, negeri yang diridai oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin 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 ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam kalamullah al-malik al-allam, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawli yahtadil muhtadun wa idza quri'al quran fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-'azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah hamdan kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la yarghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi matta salat ainun bin nazar wa udhunun bi khabar. Amma ba'd. Fa ya ma'syiral muslimin, ittaqullaha ta'ala wa dharul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa hafidhu ala ta'ati wa huduril jum'ah wal jamaah wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin abada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati qudsih fa qala ta'ala wa lam yazal qailan alima inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وابنه الحسن وعن بقية الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وعلي كلمتك إلى يوم الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم أهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين اللهم آمنا في دورنا واصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والفتن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة. الله أكبر.